bei tew kedei ge, ning ba chia mi pi gai ze, sungkling ke mui ke ba he, namkang pelui ibe. Kedei zai tinggîm hube, hegi bambi ibe, ningeu dibe lia gai bei, a wang a sui lei. Sui lau, sui bam lau, chuna i chi mi da, i ringbe peibe, peu ze nang de lei. Ibe nai a kidungme, ning zi dua bam gu lei, ning tâtew ra hangge, anui a ring lei. Ning ba chiam leine ruage, i cheilangbe ze, ning na gu ra hang achu, riam gai bei sui lei. A duang gabe peritbe, sau gaibe bam a wang, nang achu le dei ’nsui, mi lung te mi de lei. Sui lau, sui bam lau, chuna i chi mi da, i ringbe peibe, peu ze nang de lei. Ibe nai a kidungme, ning zi dua bam gu lei, ning tâtew ra hangge, anui a ring lei. Kedeirei misui gutbe, ne achu teitew rabe, luabang bia zila ra hang, hereu mi duang gabe. A peireige nang rei bei, a ba ge nang tei ze, ning lam pie ra tew gai bei, a wang a sui lei. Sui lau, sui bam lau, chuna i chi mi da, i ringbe peibe, peu ze nang de lei. Ibe nai a kidungme, ning zi dua bam gu lei, ning tâtew ra hangge, anui a ring lei. Ibe nai a kidungme, ning zi dua bam gu lei, ning tâtew ra hangge, anui a ring lei. Sui sang de lei, haimnang kingrim mai bib sine. Tewmi sang da, heleumpui kena, nang nai zi du ku ai nza da. Patren peta. Next, wang dai ra hangge. Heruikambe Pame Pumram. Pa ne chuna stage dai lu zai gu, zai next ge keda ra hangge dance. Longma Heleuria. Longmame Heleuria. Ningdui keda sun lu ze. Ka lu lau, Heruikam nung loi gap dezaine ze, ningnui zu du rang tuâ gai da. Chuna Heruikam. Helum lei heu. Misui da, aigumbe gu platform kedibe ge, mi ji lei ze kû suai dai ze, hera leu yibe tew ra hangge peting yibe ngau lu ze, mi haimena zu tuâkeu de lei, misui de lei, kacheube rang ai lei. Chuna i ne tewwang rabe leu zene, betun makbe nang ne pei, awang nang chu tuâ lei, seube leu ze tew lei. Betun makbe nang ne pei, awang nang chu tuâ lei, kahingnam be leine ze nang ne pei lei. A heura lei nang hangge, a lung gu ze pei lei, mâ leine ning hangkam lei, a wangpeu. Nang runne lei hemuime ze lunbe, I gumme ze nang ne lun gai bei. Chang, chang ra ha, nang ne chu tei lau, pum he ruipat la ne pei gai lei. Nang sam keringbe sam ze, ya zut kichua yi lei. Nang kanggia benai ngeudibe ramme ne, ning daulak lei a wangpeu, nang gut yibe leine, a lungwang chang ze nang chu chua bam gu. Nang runne lei hemuime ze lunbe, I gumme ze nang ne lun gai bei. Chaibe chang ning tâtew ra hang nang ne teilung lau, a pum he ruipat la ne pei gai lei. Anui ning ramchang ra hang nang ne a ba tei lu, nang kanggia benai ngeudibe ramme ne, nang dagibe ngau dezai, ning dage zau tat mi, a wang ning dage achui i bam gu. Nang runne lei hemuime ze lunbe, I gumme ze nang ne lun gai bei. Chaibe chang ning tâtew ra hang nang ne teilung lau, a pum he ruipat la ne pei gai lei. Nang runne lei hemuime ze lunbe, I gumme ze nang ne lun gai bei. Zai bechâng ning tâtew ra hang nang de teilung lau, a pum he ruipat la ne pei gai lei. A pum he ruipat la ne pei gai lei. De lei, haimena zu tew ru da. Tewmi sang da, herui kambe. Seume seu che lau. Seume leine, patren sa. One, two, three. Patren! To da. Anui gu item pezat wang gu. Chuna heleutewkeu dipeu ze, ZBA choir gu. Pa pekuabung di e best hang i da nzu tinier hang kai to di ze, mi lung neu sang da da. Pechu lung mai i ne pu nai da. Pepui lei na keu lak ze hau sei sei. I ne pepui tai gene. Mithai pum tei lu ze herui kam pe, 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 pe. Nang bon niam peria pe ge. Pelaria i ne rumpeu da. Pa tew gu. Longma heleuria keda lu mei. Longma heleuria keda lu zai gut chu, penui gut ze bam lu ge, next ge. Nale Incha le Neume, TUBC Tamenglong, nang du keda ko sun lu lau ze, nang chu rang lamui. Singturam ne himlua runglung taube, herum leine rum ne i lang lei. Pelui lung gu bak i ruage, tingkum pe hi put zem tau lam lei. Ba la, lam ke bak sem ruage, ngau i te bam leine, ting te sing bang diau i ting lu mei, ne chi lu te dong a, lam gai be pe leine, tang dong a kam lei. Ring lu hong bi le, lung sia be de pui lei, ring lu te ze lung lei, era be dam ki lei, ta ta hi. Re dai be hi bam, lu ge dai be hi bam, lu dai be hi bam. Re hei ze, te sam sam te lei, ru du te a him le ne dui, te lui te lia ki lei, du chi lei. Ne se ring ten ten lei, te ne se du i, te ne lung du di lei, te ne lung du si lei. Ya bene pui lei, ki tew ze lung lei, heru be tam ki lei, ta ta hi, be dai be hi ba, lu ge dai be hi ba, be dai be hi ba. Re hei ze, so so lei, na na na. Patron, pechoi ne peroi, ai zu rang kau la lu da, amai conference ze, mimik teki kesang lei. Mâ ga zoi, ta dai di, zoi ta dai, ta lei mimik che, pechoi da, patron da, tewmi kesang da, rahangme ramme, pie mi lo. Anui a pie dai le mâ petha ga da, Jordan geu di nam di dage. Neibe gu heliam, neibe nra kulia, ne ka sedu ka dai lak lei. Lem ramme nui lung reu selo nui ziem nau, nzu rahang ramme nting lu lau gu cheube rang ai. Next, Inchale, Neume TUBC, pa ne keda lu zai ane. Chuna wang ze stage tei lu lau, pechai ge keda dai ra hangge, life drawing, Ramdeing Richard, pa ne next hangge keda ku laube pechu du kuai lamui. Hello, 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 check. I ne tew ra ble ne thanks and praise, English ne tew ra. Tewmi sang da Incha le, i rangbe tak siak ze nang tew de lei. Nzi mai mui, a tai ge ndu ntuai di ku lei. Aize misuibe mi kina zu to sang de lei. Anui ziekua i mak ke rang ru lei, ziekua kelak ibe. Gebe, ende dau de lei nzu nui gu ziekua ze. Ge rekunbe. Tikbe, ende dau da, tiklikbe. Habe, keupeirei ne hapuangbe. Ku lei lo, gebe, zene ge rekun, ge ria. Pechuaibe pe lamui le nui ziekua ramme ze, nzai gene le ziak gu dai rei lei. Aize pechuaibe ramme, patrempe ramme de la zieme. Next, anui kangpeu Ramdeng pa ne keda lu zai ane, wang ze tei lu bui da, aibe chai ge, i nei chang, i nei changbe mei le mei chi ta da. Zi run kai wang da, pe pui nai peu ne lungkeu andu mai. Dance teguaram. Keda kua ra hangge. Ramdeng Richards pa life drawing tew gu pa keda lu zai ne stage e lu lau. Chibe chai ge wang ra hangge keda dai ra, i nei changbe teguaram. Pezat chamchei kau da zang gua talent. Aizane pa ne puinai peu ne ketei makbe, petai gene develop tew patbe andu mai. Blessed evening to one and all. Ge a ge pe mi da. Railangbe ge anui Rapeu Tingwang ze di ze ta lei, zaine pakenabe ge haige committee me lei ze, pehî tat chang ze bam le du, achu lei ze haige, pehî tew ra hang i ne kiebe lu ge peibi zene di ze ta de lei be rang ai. Railangbe ge i achu introduce tew bu, a zi ze Ramdeibe Richard Neume ku da, zai i Mandeu gene da. I ze 2024 kum a gu Bachelor of Visual Arts with Honours ze complete tew lu ku da. Helup changge 3D animation i tat da rai ra hangge Bangalore gene ai NFDC, National Film Development Corporation, hebe gu ai, IIFA, Innovative Film Academy gene i ze a gu diploma course complete tew rai lu de lei, nzi kum ka. Helup changge ka i ne tew ze bambe, ai artist tew ze bam da, ne painter tew ze bam da. Visual artist tew ndu lamui, ne 3D animation ge du i tew ze lamui, ne graphic designing ge du i tew ze lamui lei. And in the meantime, a gu hobby tew ze i modeling ge du pursue tew la ze, be rang ai da. Mai mui tew rabe ze i, mâ kene tu kedai mak ke lei, color ningum du pung haibe ga de lei. Kane le du, ai tikei kang charcoal, sand, ting, dingyamoi, ai kena ne, zena men rit ra hangge i tew lu, nangnui ning bria tekeu chang mi tekeu chang mak mi chi mak ka, le du tew dai ra de be. Mai da. Mâ mi lu lau. Anui le mâ zu mâ lei. Nang ne mâ mâ be anui le mâ lu bui lei. Haimena pie mi ra, azang mâ chu da. Deigumme mabe. Oi lele. Patren da. Zang a leu mi tew ku me. Chau mi a numai lau. I heleume lei ma, mâ bi sia. Azang a mâ tew chisi. A gu partner peu ze pela pela gu lei. Heba dam nia ne nai lei dam lei. I ne mâ chi ham lu pe ra si sang. Kelak ze, kelak ze kai chi di chi di. Pa tew gu, troi trit gu. Lazarus kiang na we lo. Zang de kau chui ge de dai ra gu be sap chu ne. Pe mui kie de gu mei. Pe bam. Ehe. Fail. Tai ge zang keu chum mei bam lung keu dai du. I rang ai be siak de te kei ne tew tew doi le. Ngau heu ke bat bat le. Heu lu ze ne pechiam tew wang de za. Ai zu ma be keu da. Aigumbe zu ze kune mâ-mie giakbe, mâ-mie raube. Pe mik ge kera ge tibe gu tew pam na. Zang tew loi ne ban ti ka teleu sune bie speaker ramme. Ui gu Pa ne anui Rapeu Jisu Khrista me, anui ne, anui gu vision gene, aigum leu gu lei ze ning bambe, zai ne, mâ kechime ne, giakpat kai, teleu gai ze bambe lui nzau siak ze, pa tewpat kai ze lamui de lei, misui kesang de lei. Chuna next ge wang dai ra hangge, Ineichangbe, Teguaram, pa ne wang ze peting tei dai ra da. Next ge kedakau ra hangge, Regina Pame Aven. Nang du kedakau sun lu lau rang ai. Penui wang ze bam lu ge announcement, steward medui, hereu leu se du nchu mai, tingchu kunta 6 ge, aige, hall ge, bam kau sun ra lei, zaine wang kam mai ra lei be, rang lamui, stewardme, tingchu kunta 6 ge, wang kam mai ra. Podium, podium lu to. Steward ramme podium. Kanggia ze, steward ramme podium. Speaker ramme zumbe bura. Azangme ai teleu bam keloa ge, nuka anui choir competition gu participant certificate pei nsang ai makbe anai ram Phoklong Baptist Church, anui gu director peu kanggia ze ya wang a lau. Anui mâ tew sui dibe ziene mâ ketla leine, pelui ngau sia di de lei. Anui chu lun gai ra lei. Phoklong Baptist Church gu director peu, choir participant me hang certificate pei gaibe. Haimena ba kepei ri lau zang hanune, extra. Tuaksang de lei, haimena tew zun ze tewbe ziene. Hello, check. Su mak suage i, a gu introduce tew lei. A zi ne i nei changbe, Teguaram gene lei, zai i ne, a gu tekeu bam ze, last 2024 ge ze i a gu diploma course, AAFT, Asian Academy Film City gene i a gu dance 1 year diploma course tekeu lu ze 2025 ge a gu PDSP, sebe Professional Dance Study, sebe i zikum kane i du lui lu ze, a mi rei hige. Misui kesang da, anui kina tew ze bambe, nang gu helim keyibe, anui Zeme leu gene, limzun, lim gaibe be ziegene, misui de lei, pe hera kahingnambe, wangchang lau kacheube ze, rang ai de lei. Nang ka wang tatkeu dai rabe zene, Regina Pame Aben. Pa ne wang gu, chipau chang dege, kuâ ra hangge, aige Tabamile Pame Aul Ngauluang. Pa ne ready tew dai ra. Nang ka wang rabe hangge, Regina Pame Aben. Pa ne wang ze pi tei le lau be rang ai. Hello, hello. Naka i ne tew wang rabe ze English ne tew gai gu lei. Haimena ne tewchi ze bam leu lei, tewchi ma ne tew lu bu lei. Naka i ne tew rabe leu zene Trust in You. Pechuai pat ti da, patren pat da, kingi sang de lei Regina. Next, ladies and government. Wang dai rabe ze Tabamile, pame Old Ngaulong, come and take your standard. Kedakua ra hangge, Teingambe Neume, Tausiam Namchi, kedakua ra hangge rangtuai lamui. Hello, hello, check, hello. Haimna ze hegi mai lei berang beda. Nangnui lan to to lei kam di lau de lei. Haimna sap kai lau berang da. I heleu tewbe ting ge haimna reu le zu nangnui ba kepei lau berang da. Tinggîm ram ge lungna deu tew ze lungbam gu tingkum chang chang heguang tew ze lung gu. Pe ze leine wang herua Tingwang ze tuâ gu sui i beleu tew ze lim ze bam gu de lei. Tingwang ze tuâ gu pe ze leine ne. Tingkum chang chang heguang tew ze lung ze bam gu Tingwang ze tuâ sui i lim ze bam gu de lei. Tinggîm ram ge ’nzei herei dai ra ma lei, tingsi tingsi pu dai ra ma de lei. Tingwang name lipoine ze tuâ ze bam gu tinggîme nai kedeime tuâ ze lung gu lei. Tingwang ze tuâ gu pe ze leine ne. Tingkum chang chang heguang tew ze lung ze bam gu Tingwang ze tuâ sui i lim ze bam gu de lei. Tinggîm ram ge suibe ne pui ze lung gu chai tew neu habe bam dai ra mak lei. Hetew herei tew ze lung dai ra mak de lei, desie i ze lungna deu tew ze lung bam gu. Tingwang ze tuâ gu pe ze leine ne. Tingkum chang chang heguang tew ze lung ze bam gu Tingwang ze tuâ sui i lim ze bam gu de lei. Haimna ze tew re lei berang da. To kam dai lu. To sang da, haimena zu, tew ’nring hai, tew ’nra hak, kai bei ze. Mâ ga rezie chi lau da nang gu zu. Sapchu a rang bru mak ga ba ga pei dai a rang. Chipau peireige ’ntau keu dai a rang. Misui sang lei, peize ra ne hingnam mai ra da. Mi zu tew ’nrim sim da. Next. Kuai dai reime zang zu. Sam nei na. Teingambe Neume, Tausiam Namchi, pa tei gu, pechai ge wang dai ra hangge, Heguidaule Kuame, Mandu, du mei, deu mei. I ne kuku be nui lei seu chi wai. Hello, hello. Nggia ze pau, podium ze tipa kai dau mei. Aipau bera kasui sui, Assam ramme ta ai gu de lei. Railangbe ge anui ze kanampeu Tingwang Jisu Khrista ze di ze tuâ lei, zene pakenabe ge. Aige program committee me zene ge wang ai ze bamme zim ze tuâ de lei be rang gai. Dekai ne tew rabe leu ze, I ringbe tebeitewbe pie gai dege peleu tew ra de lei. Dau de, dau de, tei mak lei. Dau. I ringbe tebeitewbe pie gai dege, daigum tat ramme chi lak lei, a wangbe ting kedui ne dui lak ze, pungbe ne chu peibe I ning dau lak lei. Kedeime ne achu pie gum nang pie ma, mina I memi suangga bam ze, a wang ning tâtew ra chu lang gai lei. Hereu leu se de ning sui, ning ne peichang lau. Sui mak se bam dau la, hei a wang a chu hungbe ze, hemui kau hang gui mak te lei. Suibe mikdui nui tua lak lei, aigum ze hungbe peu wang I sua ning su hung lei. Hemui kau a dage ma de I be ga, daigum ze hingnam be ngau ra lau. A wang nang hingnam ngau ra I buime lei. Sede nang ne mâ leine pei a sui I lei. Sui mak se bam dau la, heuibe tewsi be mâ de ga, a wang gospel ziegene a lui I lei. I tuâ lei guang I suana, hungbe ngaube ze. Sui mak ze bam dau la, hei a wang a su hungbe ze, I hemui kau hang gui mak te lei. Suibe mikdui nui tua lak lei, ai na, ngeudibe peisang bam lau. Sui mak ze bam dau la, hei awang a su hungbe ze. I hemui kau hang bui mak de lei. Suibe mikdui nui tua lak lei, aigum ze hungbe peu wang i sua ningsu tung lei. Sui mak ze bam dau la, hei awang a su hungbe ze. I hemui kau hang bui mak de lei. Suibe mikdui nui tua lak lei, aigum ze hungbe peu wang i sua ningsu hung lei. Leu kena tew mpia ra de lei, pehî tew ngga na lei. Aipau leu ze, tewsu makpe suage, sam kedui nleu de ra. Aige apau ne rang ze, ai conference tewbe ge apau leu tew mak kena dau lak lei ze pa ne rang luigum ze, i tew ra de lei. I tew mak kena apau pau pung dai gu rei de ze, pehî ga leu lei ze tew ra de lei. Tuakeu da, Teingambe Neume, Tausiam Namchi. Ngleu rok ibe, tew di peireige pei hera ne hingnam da, zaine pe nang pau peireige le hera ne hingnam lei. Nang pau dam lei tew di ziegene. Ni ma ka ndui gu loi wangbi rezie chi kau kebi, kebi mla. Mâ be ra ra kesui a nung lang. Duang ga sang da mai mui. Zei ta ka ta si lei. A pum hang bam hang siang dai mui si lei. Anui Zeme ruage ngam langbe ndaikau lau chi mei. Ngam langbe, mirunne lei mizu kang ngambe. Hegi tew sia lei ze ki ai lu, ze nze ge wang tew kadaibe, ngam lang lei. Pa kenabe ne, kahengibe ruage chei langbe, dekau ngi lau. Anui Zeme gu hengibe, chei langbe. Keke ki ge kuakpua kangibe. Chize hengi ruage Zeme gu, hengi ruage chei langbe, kuakpua kangibe, ngam langbe, hegi ki ai lu, nze wang tew kadaibe. Aize, mi zu heu mak guai, a runne guai. Chuna, Heguidaule Kuame Old Mandu. Pa ne wang ze peting tei lu zai gu. Zaine next ge Kedakua ra hangge Ringgang Ile Laisong pa kedakua sun lu zai gu. I tew rabe leune kedeiperei peting sia wang mui da pau le tew ra de lei. Kedeirei peting sia wang mui da. Ziemmena lungge keduai bene phui da. Kedei pe bam sangne pei gai ze, Hera sam tew phui wang mui de lei. Rapeu Khrista ze num mi bam la, nang saptip le lau ka'nggiame dui. Kedeibe ting sia wang mui da, ka'nggiame dui keda ze kuâ bam la. Kedeirei heguangme leine ne, herei hangge keda lui kam de lei. Hetew herei rasam ne phui da, ’nting le lau ka'nggiame dui ga. Rapeu Khrista ze num mi bam la, nang saptip le lau ka'nggiame dui. Ai kedei peting sia wang mui da, ka'nggiame dui keda ze kuâ bam la. sam ge rau gaibe la lei. Mathai ngkai medai gu sena ge, Rapeu Jisu wang zi gu de lei. Keringbe ngau ra keda zu lau. Rapeu Khrista ze num mi bam lau. Nang saptip le lau, ka'nggiame dui. Aike dei pe ting sia wang mui da. Ka'nggiame dui keda ze kuâ bam lau. Ka'nggiame dui keda ze kuâ bam lau. King gai dime peireige peize Hera ne hingnambe sang lau. Sui kesang da, anui kinapui Hegui Daule, Kome Old Monday, peleu ruak keyibe, heleu rimba keyibe, tewzun tew gai dibe peireige pei Hera ne kahingnambe chang laube rang ai dai. Naka last, namai gu extravaganza hi gu program hangge ne, apau leu kat tew gai lu ze, pehî ze luai di leu da, nalangbe ge tew ra hangge, aige ringgang i le, Laisuang, pa ze 2024 Zeme Idol ge second runner up lube pui de lei. Chizene naka, pa hangge pi pei da, pa ne wang tei le laube rang ai. A hangge du pehî ibe ngau dai lu a sui de lei. Anui gu program PDF ne lang aibe ga a zi ngau kane, program copy wang daibe luage a zi ngau mak lei. Pau ziegene i keda gai sa mak de lei. Leuse du. I nang katew gai rabe leu sene, sa zu kei, Zeme gu kei ibe pau leu ne tew gai gu. Lau da hem na ne king lu mai bi ziene. Tuâ kesang da, Ringgangyile Laisong, nang leutew gene peize herui kekie ze kum bam ra hang, Hera ne teilung aibe chang ra de lei. Namai mui hi hang ane, aigene keloibe chang diu da. Mina kekie ge tew neime lei ze, hezi kekie ge kiewang bam leu lei ze, anui pehî ga dibe ziegene, aigene namai hangne keloibe chang ai diu lei, kecheu rang ai. Zaine anai tâtewkeube ge, pa anui tew ze, hangkat hangkat zu taibe ge, nangnui lung makbe, nangnui lung ngailakbe bam zai ne, ngkanggia ze lunai ra da, leusedu, haimena pedam yibe tei nsam gai, zaine pie nsam gai, ngking sam gai ze bam leine zu, tuâ de lei, pe haimena reige Hera ne hingnam mai ra de lei, be rang ai lei. Tuâ da. Hello. Tuâ da. Anui tat kai siu rei kelum zun nai lu ne, anui ze ntak tat ku lei. Chuna anui gu leader zu aipeu kena ne zu mi ze zu gai da. Pe gu jokes tew sang gu point bam ga kau de lei, zang gu lei ze. Soi pa kau de lei. Zu mi ze zu ai bibe ziegene, anchor tewpeu kena du lei ze tuâ de lei, sebe rang gai. Anui committee mbia gene heleu tew ai medui, hege program ge kai ze bambe. Nungka tew rai dibe hangna, Kibam Zeile, zaine Ramwang Ile, nangnai lei ze aliamme keu ai lau. Zaine Rikumbe, Icha le Neume, Regina, Tabamile, Tangambe, zaine Heguidaule, nangnui aige, rui leu sedu lokat pat sapa mei, zaine program committeeme ne, seuze nangnui du, heguatewbe, misuibe, seuze nangnui du, zuliabe tew ra hang ziegene, liamme lokat pat sapa mei, nungka tew rai dibe hangna, liamme, nai lei ze pa kai lau, misui da, namai anui Zeme ruage, leu tewchime lei ze ki ze lamui, nungka painting tewchime lei ze lamui, zaine, limchime lei ze mâke ze lamui de lei, aige, tewchime ram lei ze mâke ze pehî ke wang ze lamui de lei, seleusedu, pehî ze nzu siu tat tibe ziegene, namai pei kam lu mak ka, chumai ne pehî yibe pie lu ze, pei dei ra de lei, seube rang ai da. Committeeme, nui, kedai ze bambe penui hangge, seuze pei ra hang ziegene kuai da. Nchumai ge anui service gu ze rang a da. Nchumai ge anui, nchumai mâ tew lui zene anui raki keu lei, chige anui offering bam gu lei, mi gu kela pung lu ze Sunday gu offering ze pungwang kam mai ra hang ziegene rangchi a dai da. Chige, ta zu gai ra, Paukikuale, Penme, Tausem Part 1. Chige letpepe kekie ze, anui gu Women Secretary Inimle pechu kai ze lamui, Leuhoi ze, Magulong BYF du kai ze lamui, Hangkat Leutew, Ringgangile, Nriame pechu kai ze lamui, Sui Kai, reige hingnam gai ra, kela ge kelum mai ra, offering ge kelum mai ra hangge, Reverend Haisong, Pastor pechu kai ze lamui, keduibe sam sa gai ra, Kebau Riame, Youth Secretary ZBCA pa ne sa gai gu, Leuhoi ZBC, Kuareu BYFme du kai ze lamui, Herasam kia ra, Pauheiduale Penme, zene Herasam sa ra, Reverend Doctor Rabi Pame, President ZBCA. Sambam zene be at the center of God's will, seube gene pa sa wang gu lei. Gambeleu tew ra, Achele nai, Paukile penai ne tew gai gu, Nteukie kam ra hangge, Pauhei I Lungbe Neume Pastor Hewangberam pa ne lu gai gu lei, seube nchumai gu, pehî ze rang duai da. Misui sang da nangnui heleu tew zun ze tewbibe ziegene, nui committee mbia gene misui sang de lei, mi lungwang sang de lei, seube rang ai da, tokeu da, nui bam tat kai de lei da. Seuze nangnui ne tewmi ze, heleu rimba yibe, nangnui ruak yibe, nangnui gu instrument yibe, tei lu ze tew zun nai bibe ziegene, mi lungwang sang de lei, misui de lei, seube rang gai. Chuna ne anui luaipat ra hangge, anui, aige anui gu song star, Pukading Neume ZBCA gu song star ne, seuze, aige wang ze kelum mai dezaine anui namai gu program ane, lui di gu de lei, seube rang ai da. Rui leu sedu aige, suage wang lu ze kelum mai ra. Ta i ne ze tatkeu lu de lei, namai Hera kanggiabe ziegene, anui gu tingsuagene su ze na kachangbe, Hera nang wa dai bi ze i ne ze anui ta ze success tew lu de lei, seube rang ai da, aige sine kelum mai ra. Kelum mai gu, Hera zu ngeu tewbe tew ze, haimena nangnui pei keng kum keu ze, nangnui mi bu ge ze i kelum mai gu lei. Rei leine, rei ze bambe Rapeu Tingwang, zai azatme Rapeu, Hera nang chu tu sang lei, nang chu tewreu de lei. Daizeu ge nang azatme zu nang hung ze bam lau. Nang chu tu zu lei, Tingwang, ningchu tewreu gu sang de lei nui. Azatme, kedeirei ge, miramme ne chai kesip ze bambe, hemai a tei chu de lei, Hera nang chu tu zu lei, peu Tingwang gau. Madau zu pei ze azatme nang chu ngai dai mak ze. Anui keringting ningchu tu ze, ningchu kelum ze, ningchu sang ze bam ra nang teleu bam gu lei, sebe hegui lei ni lungge. Hera nang chu tu zu lei, nang chu tewreu sang de lei nui. Pei ze azatme dage, suikat, lungkat, leukat tewchi pei, bam, bam ra ge Khrista anui lungge nang tew ai ze bam lau. Hera ningchu tu zu de lei, ningchu tewreu sang de lei, peu Tingwang Jisu Khrista.